ngogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda. Cek, cek. Guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. maba dame ras keselamaten man manusia. Amri mau ini dia. Menginjili. Cek. Ini masuk, Mri. Kekelengen Tuhan, mari supayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari supayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari supayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari supayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari supayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa. kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. Wih, tinggi banget. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Iyalah. Siapa yang bisa? Oh, ya udah. Emang kita pakai masuk TV? Sesak nyanyi pakai ini. Itu. Kekelengen Tuhan, bukan gitu, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Sesak nyanyi pakai ini. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda. Di TV juga kalau nyanyi itu pakai masker, buka apa? Mereka malah nggak pakai face shield. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Cek, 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 cek. Segini. Pakai masker nyanyi. Sesak aku nyanyi pakai masker. Iya memang. Cuman kalau lagi nyanyi aja buka. Coba dites kalau pas. Iya, masih, masih udah. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Bisa aja. Coba pakai masker nyanyi, dengar nggak suaranya? Guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Di, aku pagi-pagi udah balas WA. Siang ngena. Ih, deh. Coba cek pakai masker bisa nggak nyanyinya? Bobi? Coba cek pakai masker nyanyinya bisa nggak? Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Cek, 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 satu, dua, cek, cek. Amin. Amin. Cek, cek. Bincar matawari enggo kap nerangi. Mari supayo pustaka si Cek. Cek. Bobi. Cek. Kekelengen Tuhan, mari supayo pustaka si badianta, bangket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Belum ini ya. 390 itu. Nah, Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Mami yang biasa, Koko belum ya. Oh, Tuhanku Yesus. Kekelengen Tuhan, mari supayo pustaka si badianta, bangket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Kekelengen Tuhan, mari supayo pustaka si badianta, bangket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Kemulianna man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari supayo pustaka si badianta, bangket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari supayo pustaka si badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. Kerehenna e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Kekelengen Tuhan, mari siupayo Pustaka Si Badianta, bengket kita genduari ku bas pengogen Kata Dibata si pemena. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken kemulianNa man kita kerina manusia. KerehenNa e maba dame ras keselamaten man manusia. Ya. Rende kita lebe, kitab ende-endenta 298 bagin si pemena, ibabai song leaderta ras organista. Mari kita ertoto, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, tuhu-tuhu i bas wari Minggu enda, Tuhan, okata rohkenndu kami kerina ngawani perpulungenndu ku rumahNdu si badia enda, lako ngikuti kebaktin Minggu kami. Tuhan, ertoto kami kerna kerina si ertugas i bas wari enda, terutama pendeta kami, Pendeta Pranata Jaya Ginting Manik, si mbabai khotbah, bage pe pertua kami Jesaya Bangun, si baba liturgi, si enda iendesken kami ku tan Tuhan, Kamlah kerina si masu-masu kerina persikapenna, Tuhan. Gelah banci kerina erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami kerna song leader, bage pe organis, bage pe tim multimedia, bage pe totoken kami, Tuhan, kerna jaringan, gelah banci erdalan kerina alu mehuli i bas kebaktin live streaming kami i bas wari Minggu enda. Bage pe kami kerina si pulung i bas gereja enda, pasu-pasundu kami kerina, Tuhan, gelah banci idekahken kami kataNdu i bas wari Minggu enda. Bage pe ngawani perpulungen kami si ngikuti i bas rumahna nari masing-masing, kam pe tetap ipasu-pasu Tuhan kerinana i bas jabundu masing-masing. Bage pe iendesken kami kerina lingkungen enda, Tuhan, gelah kam pe bas kebaktin kami, lingkungen kami la terganggu kerina, Bapa. Ia pe dat pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Enda me toto ras sembah kami, Tuhan, sab reh kami arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami si nggeluh. Amin. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si erdahin i bas wari Minggu enda, emkap pengkhotbahta Pendeta Pranata Jaya Manik, enda pendetata enda i bas runggun GBKP Runggun Bogor Barat nari. Peliturgi Pertua Jesaya Bangun. Bage pe i bas tanggal 14 Februari 2021, pengkhotbahta Pendeta Krismori Veronica beru Ginting Manik, MTh, peliturgi Pertua Julianus Limbeng. Bage pe kerna persembahen-persembahen, Sektor Narogong, keluarga Diaken Bapa Erdin Tarigan. Sektor Rawalumbu, keluarga Pertua Bapa Ayu Bangun, NN Permata, keluarga Bapa Tania Ginting. Bage pe Sektor Bojong Menteng Sada, LTG, ras keluarga Pertua Jesaya Bangun. Sektor Bojong Menteng Dua, keluarga Naras, Bapa Evan Tarigan. Jumlah ras peruntukenna enggo pas. Bage pe kerna perpulungen jabu-jabu, enda enggo sesuai sinin bas momonta i bas grupta GBKP, bage pe bas PJJ-nta. Bidang koinonia, sermon guru KKR ilakoken hari Minggu tanggal 21 Februari 2021 ibabai Diaken Mulyadi Tarigan, jam 19 WIB via Zoom meeting. Bage pe kerna PWG, si enggo ndaftar peridin anak kitik, emkap enggo lit enem kalak. Bage pe daftar ngawan, enggo lit waluh kalak. Nindu saja kerina bas momonta i bas grup GBKP si 31. Bage pe bidang diakonia, berita diakonia anak tubuh, puji Tuhan, i bas tanggal 26 Januari 2021, enggo ipelemini Tuhan sekalak anak diberu ku tengah jabu turang senina keleng-kelengta Ota Gaima Sembiring Keloko si tergelar Asria Kataleya beru Sembiring Keloko, nande ras anak lit i bas keadaan sehat-sehat. Bage pe berita ceda ate, enggo idilo Dibata orang tua kekelengenta Nini Karo Brian Ginting, nande Nora, nande Brian Ginting, i bas wari Kamis tanggal 4 Februari 2021, jam 23.10 WIB, Kutaraja, Kecamatan Tiga Binanga. Janah enggo sue arih ras runggun, makana iban ngapul-ngapuli i bas wari Kamis tanggal 11 Februari 2021, jam 19.30. Si ertugas MKMP protokol Diaken Anton Tarigan. Bage pe kerna ngapul-ngapuli secara klasis man keluarga si idilo Dibata emkap pertua Bapa Jemput Sembiring Meliala, enda perbulangen Nora Rujian beru Bangun, nande Jemput beru Sembiring Meliala. Enda perpulungen Serabon. Tapi ia termasuk runggun Tambun. E maka wari Senen tanggal 8 Februari iban ngapul-ngapuli secara klasis. Bage pe enggo terbentuk tim verifikasi runggun si 31 tahun 2021, emkap Ketua Pijer Pandapotan Ginting, anggota Jana Tarigan ras Ayu beru Tarigan. Endam momo bas man banta i bas wari Minggu enda. Kata penaruh, Minggu enda igelari Sexagesima, e me wari penempuluhken sope Paskah. Minggu enda mbabai kita guna ngidah uga Tuhan Jesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang, guna nggenepi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah naksiken kegeluhen Jesus si setia naksiken kuasa Dibata, amin gia Ia arus mentasi kiniseran. Turang senina, mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibata si seri setia. Asa bancina perpulungen tedis. Sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden 298 ayat 2 ras 3-ken, ibabai song leader ras organista. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa engkelengi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata, Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina, gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ngaloi Jesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Aku, lanai ia melihe. Ise si tek man bangKu, lanai ia muas." Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 169, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Pujin man Dibata silakoken secara responsoria. Jesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la Ia surut amin gia ngalaken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji kami Kam, o Tuhan, sabap Kam setia engkelengi kami. Kam kap ulu pengarapen kami. Jesus reh ku doni enda, ipulahiNa manusia si perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami datken kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 374, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. pengakun dosa. Turang ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetianNa ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetian ras keleng ateNa e sedekah enda? Paksa teneng. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Paksa teneng. Marilah siakuken dosanta dingen sipindo pengalemi dosa i Dibata nari. Alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 390, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen asa bancina radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Meriah kal ukur Dibata adi anakNa meteh salah ras lepakna janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi saldu. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas." Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu radu ras rende i bas Kitab Ende-enden nomor 391, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktin wari sendah ibuat i bas 1 Korinti 9 ayat 16 seh 23. 1 Korinti 9 ayat 16 seh 23, iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Tuhan. Situhuna labo lit hakku ermegah i bas meritaken Berita Si Meriah e, sabap terpaksa kap aku, janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e. Adi aku jine min milih dahin e, banci nge aku ngarapken upah. Tapi adi dahin meritaken Berita Si Meriah e sada keharusen man bangku, janah e sada tanggung jawab si endesken Dibata, kai dage upahku? Upahku e, e me kap meritaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. La kutuntut hakku i bas dahinku meritaken Berita Si Meriah e. Aku bebas nge, aku labo budak ise pe. Tapi kujadiken diringku jadi budak nandangi kerina jelma gelah banci nterem kalak dat aku guna Kristus. Nandangi kalak Jahudi bagi kalak Jahudi aku, guna ndatken kalak Jahudi. Bagi ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e, gelah banci ia dat aku. Aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e. Bage me pe nandangi kalak si la lit i bas ia Undang-undang Musa, bagi ia e ka aku, gelah banci ia dat aku. Si enda labo nuduhken maka la aku i teruh Undang-undang Dibata, sabap situhuna aku i teruh Undang-undang Kristus. Nandangi kalak si merampek kinitekenna, bagi ia e ka aku, gelah kudat ia. Aku enggo jadi bali ras kerina kalak rikutken paksana gelah banci deba-deba ia kuselamatken alu kerina dahin si payo. Si enda kerina kubahan guna Berita Si Meriah, gelah aku pe dat bagin subuk i bas dahin bage pe i bas pasu-pasu Berita Si Meriah enda. Terjeng jenda Kata Dibata i bas wari sendah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, ope denga kita dengkehken Kata Dibata si jadi bagin khotbah i bas kebaktin Minggu Sexagesima enda, 60 wari ope kita bengket ku bas Wari Raya Paskah i bas tahun 2021 enda, mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Dibata si tandai kami Kam, i bas Tuhan Yesus Kristus, si enggo nepa doni enda ras kerina isina, bage pe ras kami manusia. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab enggo itemani Tuhan kegeluhen kami, bage pe jabu kami sekalak-sekalak i bas sada minggu selewat. Enggo bengket kami, Tuhan, i bas wari Minggu, wari Sabat, wari si badia i bas wari enda. Bengket kami ku bas Minggu Sexagesima, 60 wari ope kami ngerayaken peringeti enggo Hadir kami piga-piga anak-anakNdu i bas rumah pertoton si badia enda, bage pe kerina anggota perpulungen kami i bas rumahna sekalak-sekalak, i bas ia ngikuti kebaktin wari Minggu enda. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si ibereken Tuhan man kami, bage pe jabu kami, i bas kami ngelakoken kebaktin wari Minggu enda. Metedeh kal ate kami jumpa ras Kam, o Bapa, arah KataNdu, si suratken i bas Pustaka Si Badia nari, si jadi bahan khotbah i bas minggu enda. Kam, Tuhan, si tetap ngerana man kami kerina anak-anakNdu, alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah KataNdu, Tuhan, tahan rasa lalap seh rasa lalap, bage pe tetap menginspirasi kegeluhen kami, menginspirasi kegeluhen kiniteken kami, i bas kami tetap nerusken kegeluhen kami i bas doni enda, bage pe Kam kap Dibata si tetap empelimbarui gegeh kalak si tek man bandu. KemahenNdu si dem alu keterbatasen enda, bekas tinepaNdu kap ia ndube, Tuhan. KuasaiNdu ia alu kuasa KesahNdu si Badia, ngerana Kam arah babah ras dilahna, gelah banci iturikenna Kata Tuhan, isi pusuh Tuhan, kebenaren si rehna i bas Kam nari. Ngerana dage Kam, o Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megiken KataNdu, bage pe guna banci ilakoken kami i bas gedang-gedang wari geluh kami i babo doni enda. Reh kami man bandu i bas sada gelar, e me kap Tuhan Yesus Kristus. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina, mejuah-juah. Kekelengen Tuhan, baik si kam i bas gereja enda, bage pe perpulungen Tuhan si ikut kebaktin arah live streaming. Kata Dibata i bas minggu enda bagi enggo iaturken i bas kerina wilayah pelayanen GBKP, ibuat i bas kitab Nabi Jesaya, Jesaya pasal 40, ayat 27 seh ayat 31. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, Jesaya 40 ayat 27 seh 31, sioge enda secara antifonal. Ayat si ganjil kita kari lebe si dilaki, ras ayat si genap kam kerina si diberu. Jesaya 40 ayat 27 seh 31, sioge kari lebe kita si dilaki ayat 27, 28 si diberu ras terusna kari seh ayat 31. Mari sibenaken kita lebe si dilaki. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu. Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu. La kin ietehndu, la kin pernah ibegindu, maka Tuhan e la mekap Dibata si ras kalak. Ia si njadiken doni enda kerina. La pernah ia latih tah kote. Ise pe si metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih iberekenNa gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih medungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbarui gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Kekelengen Tuhan, si jadi natsta i bas minggu enda, e mekap i bas ayat 31, nina ndai bagenda, "Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna, desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la iakapna latih. Kekelengen Tuhan si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas kita ndalani ras mentasi wari-wari kegeluhenta, pasti reh tantangen, pergumulen, hambaten, kiniseran si man alankenta i bas kita mentasi wari-wari geluhta, subuk e rehna i bas dirinta nari, i bas internalta nari, bage pe i bas kelewetta nari. Apai ka kita enggo lit kurang lebih 11 bulan i bas kita bersama-sama menghadapi pandemik secara global, bagi ninta rusur e mekap COVID-19. Lenga sieteh digan ngadina enda, lenga. Tapi si harus sigejapken, maka i bas kita ndalani wari-wari geluhta enda, abina gia melala tantangen, melala pergumulen, melala kiniseran si nihadapi kita i bas geluhta masing-masing enda, tapi harus tetap sigejapken maka keleng ate Tuhan la pernah erleka i bas kegeluhenta. Amin. Me gejapkenndu nge Moria keleng ate Dibata? Tah gejap-gejapen kam? Ue. Kita perbapan gua. Me sigejapken nge keleng ate Dibata e tetap hadir, isehkenNa man banta tiap wari? Tah gejap-gejapen kita. Kam anak-anak kami Permata si pulung i bas gereja enda, kusungkun kam. Apakah kam bisa merasakan kasih Tuhan tetap hadir dalam hidupndu? Gimana? Apalagi tahun ini GBKP secara sinodal sudah menetapkan sasaran program pelayanannya, yaitu generasi yang menjadi berkat. Gua anak-anak kami Permata, gua anak-anak kami KKR, ibereken ruang arah pelayanan gerejanta guna banci berkontribusi, guna banci ia ikut muat bagin i bas pelayanan i tengah-tengah GBKP enda. Senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Hal si deban si banci kita merasakan bahwa i bas kita ngenanami kiniseran, i bas kita ngenanami erbage-bage persoalen i bas geluhta enda, lenga dung sada enggo tambah dua, lenga dung dua enggo tambah telu, bage melah kira-kira. Banci saja senina ras turang, tempa-tempa perasaanta lanai i je Tuhan guna nampati. Apakah kita bisa merasakan hal ini atau tidak? Ya. Ada sebuah perasaan kita, "Kok Tuhan begini ya? Kok Tuhan mendatangkan seperti ini ya?" Misalnya. Ras bage pe, mungkin lit ka deba kita kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus jungut-jungut, kulcipen, dekahen bagenda. Kam Moria, ndai wari enda, enggo piga kali kam bagenda? Lada, bagus. Medak kam ndai erpagi-pagi, ertoto kam ntah enggo merepet? Bagus, ya. Apakah berdoa atau langsung perintah keluar? "Pak, ini, Pak, anakku yang ini." Ya kan? Atau bagaimana? Ras bage pe, Lit ka mungkin turah penungkunen man banta ras Tuhan, i ja kin kam Tuhan e? Nggit nge kam Tuhan nampati aku ntah lang? Ras yang paling berbahaya secara kiniteken, deba ragu ia. Apakah Tuhan masih bekerja sampai hari ini dan sampai selamanya? Kekelengen Tuhan, aku ateku kukataken bagenda. Hati-hati kita secara spiritual dan secara mental dalam kita menghadapi krisis pandemi COVID-19 ini, ada dua hal yang bisa muncul sebagai orang Kristen. Pertama, kita akan menghadapi krisis mental, yang kedua, krisis kiniteken. Ras enda, rikutken teksta i bas wari enda, enda jadi i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel, sangana bangsa enda ibuang Tuhan ku Babel. Ya. Kita bisa melihat dalam sejarah di Alkitab, saudara-saudara, bahwa Tuhan bisa bekerja dengan berbagai cara. Teks hari ini, teks minggu ini mengingatkan kita bahwa Tuhan memakai bangsa Babel, bangsa yang tidak mengenal Allah Abraham, Ishak, dan Yakub, dan Allah memakai Raja Kores untuk apa? Untuk mendidik bangsa ini supaya kembali kepada Tuhan. Kita tahu dari Alkitab, saudara-saudara, kenapa Israel pernah dibuang ke Babel? Karena pada waktu itu Israel tidak lagi hidup sebagai bangsa pilihan Tuhan. Ate-atena nggeluh, gua atena bagem. Nah, jadi adi sinen Jesaya 40 si jadi bahan khotbahta i bas wari enda, enda igelari Deutero Jesaya. Ya. Proto, Deutero, Trito Jesaya. Kalau kita bagi, kalau kita bedah kitab Jesaya secara keseluruhan. Jesaya yang kedua. Kerna kai, kekelengen Tuhan? Kerna kecibal bangsa Israel enggo 40 tahun ia i bas pembuangan i Babel, ras bage pe enggo iakapna situasi ras kondisi tepung si enggo akapna Dibata lanai jadi temanna. Enggo iakapna bagi tempa Dibata lanai erdiate man bana. E maka kekelengen Tuhan, enggo iakapna lanai ia itulihken Dibata. Jadi, seperti yang kami katakan tadi, saudara-saudara, dalam krisis seperti ini bisa muncul krisis iman seperti ini di abad 21 ini. Kita mulai meragukan kuasa Tuhan dalam hidup kita. Kita mulai meragukan kasih Tuhan yang tetap dialirkan-Nya dalam hidup kita. Dan paling parah, kondisi yang terjadi dalam kehidupan bangsa Israel tupung si itutupna dirina kempak Dibata. Nah, jungut-jungut ia, ras kelsehen ia la erngadi-ngadi. Em ia. Kita nge lenga seh kelsehen ma, gua kin kira-kira. Memang denga kita tiap wari. Memang, ue. Me telu wari denga, telu kali sada wari denga kita man tah lang. Ue lah. Lit dua kali, lit telu kali me bage. Tapi lo mungkin la lit man ma. Iyalah. Tunduh kari kita, me enggo sikap inganta. E bage. Me labo kita medem bagi lit temanta teruh jembaten. E lang. Nah, itu yang kami katakan tadi, saudara-saudara. Salah satu hal yang mengakibatkan latih kita nggeluh, tendu kin kai? Tendu kin kai, Moria? Lang nindu min gelah kukataken ya. Yang membuat latih geluh enda, adi takalta lalap ku datas ngenen. Ya kan? Dibeli orang parabola, Moria mis kai. "Pak, belilah, Pak." Ya kan? Dibeli tetangganya TV, mesui beltekna. Ya kan? Nah, jadi ini yang terjadi i tengah-tengah bangsa Israel tepung seh senina ras turang, bahwa em dalanna Nabi Jesaya persingeti bangsa enda, labo kin ietehndu, la kin pernah ibegindu maka Tuhan e, Ia me Dibata si rasa lalap. Mulai kin doni enda ijadiken seh asa genduari, Tuhan seri, erkuasa, ras erkeleng ate man kerina tinepaNa. Amin. Dibata labo terjeng jadiken si langa lit jadi lit i doni enda, tapi Dibata erkuasa jadiken sada bangsa si mbaru, bangsa si ngasup ngataken bujur ras man Dibata, ras muji gelar Dibata si badia. Yesaya mengingatkan bangsa Israel rikutken teksta i bas wari enda. Sura-sura Tuhan, itama ia ku Babel, gelah bangsa enda mulihi jadi bangsa si ngena ate Tuhan mulihi. Pekerjaan Tuhan kita tidak bisa prediksi. Kasih Tuhan, ke mana mau Dia berikan, ke situ Dia akan berikan. Nah, e maka kekelengen Tuhan, adi sinen i bas ayat 21, mari soge mulihi Pustaka Si Badianta. Ada syarat yang harus kita garis bawahi, apa yang harus kita lakukan gelah temanta wari enda seh man banta. Kai nina? Sama-sama kita baca ya. Dua, tiga. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna, kiam ia, tapi la ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Yang harus dikasih underline, di-bold, kai nina? Tapi kalak si ernalem kempak Dibata. Pertanyaannya sekarang begini, ya, secara teologis. Nomor berapa sekarang Tuhan Yesus dalam hidup kita? Kita Mamre nomor berapa Kristus e? Satu, yang benar. Satu ya, betul? Ya. Moria, nomor berapa? Satu. Bukan satu kecap kan? Ini tentu sada kecap. Kecap enda, katakanlah enda kecap nomor sada. Kecap B, katakanlah kecapna nomor, lalah bage enda ateku. Ya. Di gereja muji Tuhan. Pulang dari gereja, nembeh man kalak. Ya. Kai ninta rusur bas pertoton Tuhan? Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Kusungkun kam Moria, banci kam kusungkun? Banci? Moria kusungkun ndai, Bang. Pernah kam salah man perbulangenndu? Pernah, ya. Rusur tah megati? Tah mekatep dor? Ya, tapi pernah, ya? Nah, baik. Pertanyaan selanjutnya. Adi salah kam man perbulangenndu, nggit nge kam leben mindo maaf man bana tah lang? Gua bakal ada tahu. Yang di rumah gimana? Sungkun sekali nari, Moria, ya. Adi salah kam man perbulangenndu, nggit nge kam leben mindo maaf man bana tah lang? Payo, Mamre. Apai lit je Moriandu, Mamre? Nen lebe min? Ah, gua. Ya. Kita Mamre gua. Pernah nge kita salah man Moriandu, me labo Morianta ningku e, me Moriandu e. Me bage? Ya, baik. Adi salah kam man Moriandu, nggit nge kam leben mindo maaf man bana tah lang? Payo, Moria. Wah, gini. Ya. Jadi kalau Kristus yang pertama, apa yang diajarkan Kristus kepada kita? Harus bisa saling mengampuni. Ya kan? Itu kan yang selalu kita belasken kan, i bas pertoton Tuhan. Alemi salah kami bagi, iya, sentabi kal e kubelasken e. Tuhu ntah lang, lit je Bang Limbeng, ya. Nina, nina nge ya, nina, kalak Karo si langa jadi kalak Kristen, nina, pendendam. Tuhu tah lang? E maka, adi nembeh kal atena man sekalak jelma kai belas-belasna. Sada mata wari pe ateku, payo tah lang e? Lang lah. Kue lah, sama-sama kita bisa menikmati matahari kok. Ya. Tapi adi nembeh kal ateta nandangi sekalak jelma, belas-belasta kalak Karo si langa jadi kalak Kristen, kai nina? Sada mata wari pe ateku, kalau orang Karo, orang Kristen, orang yang sudah mengaku bahwa Yesus Kristus itu adalah Tuhan dan Juru Selamatnya, seharusnya dalam dirinya tidak ada lagi punya sifat dendam kepada seorang manusia. Banci nge bayangken bas senina ras turang, mate kita pagi, lit dengan dengar tudungen kita man sekalak jelma. Gua nge pagi nina Dibata man banta. Ya kan? Ditanya nggak nanti sama Tuhan, "Kenapa ini belum kau selesaikan?" Gua ninta jawabta pagi ya. Ya. Nah, jadi jelas. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Ras enda kekelengen Tuhan jadi spirit Rasul Paulus i bas bahan ogenta i bas wari enda, uga ia meritaken Berita Si Meriah. Uga ia nuriken ndai, ia nggeluh bagi bindoran. Dia melihat situasi. Adi ku komunitas kalak Jahudi ia, bagi kalak Jahudi ia. Memang kalak Jahudi kin ia. Adi ku kalak Junani ia, bagi kalak Junani ia. Ertina kai? Beluh ia menempatken diri. Ras aktif ia guna meritaken Berita Si Meriah. Jadi, temata sekali enda adi ikawitken ras bahan ogenta kekelengen Tuhan, Dibata mpelimbarui gegeh kalak si tek, seharusna adi kita enggo ipelimbarui Tuhan gegehta, tugasta tetap erberita si meriah. Amin. Adi nembeh kita man sekalak jelma, erberita si meriah tah lang? Lang. Gelarna pe berita si meriah. Nakku, Permata, sukun kam. Banci? Berapa orang sini Permata? Angkat tangan. Ayo ngaku. Oke, turun. Udah punya pacar belum? Nah, gua makana kam tawa, Bi. Ha, gitu. Hah? Iya. Coba angkat tangan lagi yang Permata tadi, angkat tangan. Kita mau lihat. Dah, turun. Udah punya pacar? Atau masih jomblo terus? Dah. Ini hati-hati nih ya, Permata ya, baik yang di gereja atau di rumah. Kalau pacarmu bukan orang Kristen hari ini, kalau engkau ingin berita si meriah, hari ini engkau harus bisa putuskan dia. Ya kan? Ngapain punya dua kiblat? Ya kan? Apalagi kalau udah mulai pegang tangan nanti nih. Woi. Hari ini tangan, ya kan? Hari Selasa sudah ke, nah, kam kataken cabi labo aku. Ya, hati-hati Permata. Apalagi engkau, tema GBKP tahun ini, generasi muda menjadi berkat. Kalau pacarmu bukan orang Kristen, pendeta mau katakan hari ini, ya, engkau berdoa kepada Tuhan, bilang sama dia, "Bang, Kak, Dek, kalau engkau bukan orang Kristen, kalau engkau bukan mengaku Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamatmu, kita putus hari ini." Berani? Berani enggak? Enda lang. Gak apa-apa pendeta, keren kayak Tom Cruise. Aduh, bukan penampilan yang penting, bukan. Ya kan? Nanti juga kita kan siklusnya kan mulai dari minyak wangi nanti sampai minyak angin kan gitu ya, Bi, ya. Ya kan, Bi, ya? Ya kan? Dari minyak wangi, minyak angin, minyak alun. Ya, tamaka sembure. Kan begitu nih. Jangan pernah, Permata, engkau jual Yesus dalam hidupmu. Karena apa? Karena Kristus sudah mati bagimu. Kristus sudah digantung di atas kayu salib. Buat siapa? Man bandu ras man bangku. Sudah lunas semua Dia bayar di atas kayu salib. Penungkunen kami si terakhir man bandu, Moria. Adi reh sekali enda misalna Tuhan Yesus nina bagenda, "O nande si anu, nggit nge kam guna gantiken Aku ku datas kayu persilang. Aku kudoni, kam ipakuken," gua nindu? Adi lit si njawab nggit, mulih gereja enda siban salibndu depan. Wah. Saja nge gantian kita, nina Kristus. "Aku ke dunia, engkau dipakukan, Moria," gua nindu? Nggit kam tah lang? Berat jawabnya ya. Berat. Kita Mamre gua? Berat nggak? Permata, apalagi ya? Berat. Pasti banyak alasan kita buat kepada Tuhan, pasti. "Tuhan, anakku sintua langa erjabu. E denga mbelin kempu." Kai deba? Langa erjabu kempu. Kuidah denga ateku, Tuhan, ras debanna. Tapi ateku ngatakenca senina ras turang, salib mengingatkan kepada kita, 60 hari kita hari ini menuju ke hari raya Paskah, mengingatkan kepada kita semua orang percaya, orang Kristen, luar biasa kasih Tuhan dalam hidup kita. Amin. Artinya, Adi temata sekali enda Dibata mpelimbori gegeh kalak sitik man banta kekelengen Tuhan, mulut kita seharusnya penuh dengan ucapan syukur. Kam pernah nggak, Moria, berdoa, kalau lengkap denga jabundu, berdoa kam sama Tuhan, bilang begini, "Tuhan, terima kasih buat suami yang luar biasa yang Kau berikan bagiku." Pernah nggak doa seperti ini? Pernah? Sama mamrendu pernah nggak belaskenndu? Wah. Adi enggo bage kari ban Moria Mamre si pulung bas gereja enda tah i rumah, ula kari siakap, soang-soangken ya. Ya. Me ingetndu denga gelar perbulangenndu. Inget me, ula kari perbulangen kalak si inget gelarna, perbulangenndu lang. Ya. Jadi, endam si terakhir ate kami ngatakenca kekelengen Tuhan, ipelimbaruina gegehta, syaratna ndai kai, ernalem kempak Dibata, ras si terakhir kal senina ras turang, rikutken invokasionta bas wari enda, nina Yesus ndai i bas Johanes 6 ayat 35, dengan terang, jelas isuratken ndai, Johanes 6 ayat 35 nina, ngaloi Jesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise reh ndahi Aku lanai ia melihe, ise tek man bangKu lanai ia muas." Jadi, datang kepada Yesus. Datang kepada Yesus. Pandemi COVID-19, ada hal positif yang bisa kita belajar banyak. Salah satunya adalah ibadah di keluarga harusnya semakin lebih baik. Betul? Ya kan? Kan udah beraktivitas kita udah agak dipersempit kan begitu ya, selama pandemi. Gereja pindah ke rumah. Harusnya basis pelayanan keluarga, keluarga tengah-tengah jabu, khususna i tengah-tengah GBKP Runggun si 31 enda, reh gegehna, reh mantapna i teruh keleng ate Tuhan. Ate kami ngatakenca i bas khotbah enda, mari ras-ras kita melaskenca, "Gegehndu Tuhan, jadi gegeh kami." Dua, telu. Sekali nari. Kam si rumah, mari sibelasken, "Gegehndu Tuhan, jadi gegeh kami." Selamat wari Minggu man banta kerina. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo dekehken kami i bas wari enda. Kam kap Dibata si tetap mpelimbarui gegeh kalak si tek man baNdu. KesahNdu si Badia, si ngajari kami anak-anakNdu, i bas kami pepanken kataNdu e Tuhan, i bas wari enda. I bas Jesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari ras-ras kita kerina tedis. Ras-ras kita melasken pengakun kiniteken kalak Kristen, subuk i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si goda-goda nari, si so keliamen. Ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Telu ariken goke i bas si mate. Nangkih ku surga. Erkundul arah kemuhen Dibata. Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kekeken kula. Kundul kam. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Masmur 50 ayat 23, enda me si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, nina, "Kalak si persembahken pengataken bujur, ia nge kap si pehaga akap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343, bait si pemena. Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ni kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda ma tuhu, persembahen si enggo pepuhu, ajarindu pe kami geluh, tetap masuk bere man Tuhan. Mari kekelengen Tuhan, ertoto kita guna persembahenta, bage pe ras pertoton safatta, toto kita. Bujur Bapa, i bas kerina kecukupen si tetap ibereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe i bas kebaktin wari Minggu Sexagesima enda, ipengasup Tuhan denga kami, lako kami ngendesken sada bagin i bas pemereNdu, e me kap persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Aloken persembahen kami enda, Tuhan, gelah jadi sada persembahen si merim i adep-adepenNdu si badia, guna banci pakeken i tengah-tengah pelayanen i bas gereja Batak Karo Protestan, guna pebelangken beritaNdu si meriah i babo doni enda. Gelah reh teremna kalak si nandai ras si ngakuken i bas kegeluhenna, maka Tuhan Yesus Kristus si jadi Tuhan ras si jadi Juru Selamat arah pelayanen GBKP i bas kerina wilayah pelayanenna. GBKP Runggun Sitelusada i bas makeken persembahen enda pe, gelah majelis jemaat pe alu kepentaren Tuhan ngasup tetap makeken persembahen enda guna dahin pebelangken beritaNdu si meriah, guna nehken dahin tri tugas gereja i babo doni enda. Si tading denga i bas kami pe, Bapa, Kam tetap si masu-masusa, gelah arah kerina pemere Tuhan ngasup kami makekenca guna keperlun geluh kami, bage pe guna kami banci tetap ipakeken Tuhan, pribadi lepas pribadi, bage pe jabu kami sekalak-sekalak, guna tetap jadi saluren pasu-pasu Tuhan man kalak si deban. Ermulia tetap gelar Tuhan arah kerina pemereNdu ku tengah-tengah geluh kami enda. Bapa i Surga, i bas paksa enda pe totoken kami kerna pelayanen GBKP i bas kerina wilayah pelayanenna, i bas tingkat moderamen nari, klasis-klasis, runggun-runggun, perpulungen kami, bage pe i bas persiapen gereja kami ngelakoken sidang Majelis Sinode si irencanaken i bas bulan April tahun enda. Persiapken kerina panitia, Tuhan, si tetap erdahin guna ngaturken kerina perdalinen sidang Majelis Sinode enda pagi, gelah arah sidang Majelis Sinode enda pe tetap ermulia gelar Tuhan, khususna pelayanen i GBKP Runggun si 31 enda, man kerina kemahen Tuhan, pengurus kategorial, bage pe ras kerina keluargana, bage pe ras kerina kekelengen kami, si ikut muat bagin i bas pelayanen i bas runggun enda. Tuhan pasu-pasu kerinana, radu ras perpulungen Tuhan i bas runggun enda, ras-ras kami majekken keulani Kristus, Tuhan Yesus Kristus tetap jadi takal i tengah-tengah perpulungen enda. Totoken kami Bapa, kerna kekelengen kami si enggo nehken persembahen perpuluhenna, bage pe si enggo nehken pengataken bujurna man Tuhan. Kekelengen kami, keluarga diaken Bapa Erdin Tarigan, keluarga pertua Bapa Ayu Bangun, anak kami Permata, si la tersinget gelarna, keluarga Bapa Tania Ginting, LTG i bas sektor Bojong Menteng Sada, keluarga pertua Jesaya Bangun, ras keluarga naras Bapa Evans Tarigan. Bapa, man kerina kekelengen kami enda, Kam tetap si masu-masu kegeluhenna, masu-masu jabuna, gelah tetap igejapkenna Bapa, maka kai si ialokenna e, i bas jabuna e rehna i bas Tuhan nari. Bage pe man kerina kekelengen kami si berulang tahun ketubuhen, Bapa Kristin, Kristofani beru Sembiring Milala, Nande Kris Perangin-angin, Karo Ayu Bangun, Prais Sembiring, Nande Neal Limbeng beru Sembiring, Florida beru Manihuruk ntah pe Nande Jonathan Tarigan, ras Herna Linda beru Surbakti. Bapa, bujur, i bas ertambahna usia i bas tahun enda man kerina kekelengen kami enda. Kepentaren Tuhan tetaplah min ipindokenna, gelah reh pentarna ia i bas ertambahna usia guna ngaturken kegeluhenna bagi sura-sura Tuhan. Bage pe man kekelengen kami si berulang tahun perjabun, keluarga Bapa Neal Limbeng, Kam pe si tetap masu-masu kegeluhen jabu kekelengen kami enda, i bas ertambahna usia, i bas kegeluhen perjabunna, Tuhan tetap jadi temanna, Tuhan tetap si ngarak-ngarak kegeluhen jabu kekelengen kami enda. Bujur pe Bapa, i bas enggo ertambahna sekalak anak diberu ku tengah-tengah jabu kekelengen kami, Oto Gaima Sembiring Keloko, Asira Katalea beru Sembiring Keloko, Bapa, Kam si masu-masu keluarga kami enda, bage pe pengasup kerina anggota jabu, bapa ras nande, bage pe ras anak, sehat-sehat ia kerina Tuhan, i teruh penjayam Tuhan, bage pe bere Tuhan tetap kepentaren, bere Tuhan tetap gegeh man orang tua, i bas pebelin-belin anak, i bas ngajarken anak-anak, anak si enggo ipemeken Tuhan ku tengah-tengah jabuna enda, guna banci tetap erkemalangen man bandu saja. Bage pe Bapa, itotoken kami kerna serayan Tuhan, Pertua Ralasen Sembiring Milala, ntah pe pertua kami Bapa Jembut Sembiring Milala, perbulangen Nora Rujian beru Bangun, i bas perpulungen Cirebon GBKP Runggun Tambun, si enggo idilonu Tuhan i bas wari Kamis tanggal 17 Desember 2020 i Rumah Sakit Gunung Jati Cirebon, bage pe enggo ilakoken liturgi penguburenna tanggal 18 Desember 2020 i TPU Sasono Mulyo i bas kota Cirebon. Irencanaken i tengah-tengah pelayanen klasis GBKP Bekasi Denpasar, ilakoken me ngapul-ngapuli tingkat klasis i bas tanggal 8 Februari tahun 2021 i bas wari Senin. Kam Tuhan si mereken gegeh, Man keluarga kekelengen kami enda, Kam Tuhan si mereken perukuren man kami perpulungen, guna banci kami tetap, Tuhan, dukung keluarga enda, hadir kami, Tuhan, i bas acara ngapul-ngapuli si enggo iaturken i tengah-tengah Klasis Bekasi Denpasar enda. Bage pe Bapa, i bas pelayanen gereja Tuhan i tengah-tengah GBKP si telu sada enda i bas wari enda, man kerina si muat bagin i bas kebaktin wari enda, termasuk pe ras tim multimedia kami, pemain musik kami, song leader kami, bage pe kekelengen kami serayan Tuhan si liturgis ras kerinana Tuhan perangkat kebaktin. Tuhan, pasu-pasu kegeluhen kami, pasu-pasu jabu kami, pelayanen kami, gelah arah talenta si ibereken Tuhan man kami, ngasup kami tetap makekenca guna pemuliaken gelarNdu si badia. Sada minggu enda, Bapa, bakal idalani kami kegeluhen kami. Gegeh Tuhan tetap jadi gegeh kami, idalani kami kegeluhen kami i bas minggu enda ras Kam, Bapa, gelah ngasup kami ngalaken erbage-bage tantangen i bas geluh kami enda, bage pe mata kiniteken kami tetap iarahken kami man baNdu saja. Pasu-pasu kerina kesehatan kami, kerina pendahin kami, anak-anak kami, Tuhan, i bas persekolahenna, i bas perkuliahenna, i bas pergaulenna, Tuhan tetap jadi sekawalna, ras bage pe anak-anak kami enda pe tetap erkemalangen man baNdu saja. PeratenNdulah si jadi i bas pertoton kami enda, sabap reh kami man baNdu i bas sada gelar, e mekap Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari, kekelengen Tuhan, ras kita kerina tedis. Mari sibelasken perpadanen man Dibata. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban gelah Dibata ermulia. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa, Ia setia gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Jesus meteh kiniseran si arus ibentasina erkiteken dosa manusia. Tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. Sipeteguhi perpadanenta ras siujungi kebaktin Minggu Sexagesima enda, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden GBKP 413, bait 1 ras 2, kawali perpulungenndu. Kawali perpulungenndu, Tuhan. I bas susah pe senang, tuhu ngalo tah. ajar-ajarna i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si di Surga, Senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Berkatlah, dalanilah kegeluhenndu. Tetaplah kam megenggeng i bas mentasi kerina kiniseran si reh man bandu, janah saksikenlah kinitekenndu arah ndalanken si mehuli. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktin KKR kari ibenaken jam 11 pas, e maka ipindoken man banta kerina orang tua, maka siajak, sipersingeti anak-anakta guna ngikuti kebaktin enda. Sekali nari kataken kami selamat Minggu man banta kerina. Salam sehat, salam juah-juah, selamat wari Minggu. Bujur, Tuhan si masu-masu.